kaadto. Daghan ra bagbagungon. So guys, oh, daghan na oh. Lawom ra ba ni kaadto? Wala tag bagungon guys. Way tuway. Tag bagungon. Sungsong tanis kalawom. Na, sugod na guys. Sugod na kalawom. Sabi, may tinasun. Yan guys. Ito guys. Sudan ni guys. So guys, sudan na niya. May nagsabaw ani guys. Dami po di kilawon. So guys. Guys, oh, buok. Tuwan ta dito guys, lawom po ni deha. Lagi. Hugos bangag guys, tara. Hugos bangag. Okay, bangag man din guys, okay. Kapait. Sabi, may okay na sun. So guys, oh. Basa na ko guys. Naunlod ko sa bangag. Ay, kalisod ng pobre. Pinapaitan ng pobre guys. So, nagpundok guys, oh. Nagpundok. Nara. Nagpundok kag bagungon. Kanina la atong panghaon kay may tuway. May tuway. Dagan namang manguha din hipod. May tuway din hi. Dagan yung katuod pod. Kuka guys, oh. Karanti. Tabi. Tabi. Mga dalala ni. Tingog naglanggam. Uy guys, grabe. Darang ko guys. Darang ko guys, oh. Kasudan na may ani guys. Oh. Nadunalani. Kasawa. Guys, oh. Lapok tukog duro. Grabe guys. Balik na ta guys kay may tuway dire. Paano di tuway guys? Palita.